Hamren along kedo ICDS asai hem hemban pamandet. Nijang Karbi Anglong Hamren headquarter along ICDS asai hem kimtan amat hemban pamandet. Sonsi ningkan kep krethrok plengdet aphi anta nonputa asai hem kachedodam ave, ahem pamurim sangsi hemban ativi pamandet. Bangso ICDS ahem kimdet pen chiklo jonthom ansi dodam chot, laso aphi ke madu arleng kethe lapen officer atum tame thangnat kahumri dam ave pusi chekaphang arong asar pen pherangke atum kahumri dam ahut nangthan pachinidun. Bangso asai hem lake sai hem kejoi kali, Hamren headquarter aphan kepanong pamesi isi ICDS asai hem kekimpi binong. Tebonta office lapen chokamar atum Hamren town along pen helo ongpo amatsi kedo kedam abang avedet pusi nangthan pachinidun. Pinpur dame Hamren ahithi pen chekaphang arong an ke 2 kilometer anbak si doji. Tebonsita kahelo ketibok langlesi konatsi sai keklem aphan arpu ketang ma laso adim along ke chedam akenangsot binong. Jongsi lapu-an keklem kachepaduk un-e officer pulote methang asai chi-okok ra anut kaprek aphan chipidet si akemeji puta cheroktok arat atum pen ningje pon rinti. Karbi Anglong Autonomous Council kechari pon CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli mei meeting along kaike havar arat aphan kepachingthur asai lapen chokamar aphan methang asai kepaklem verji aphan kabor-i pon along alangli tame bangso aron karkhan abangphu iklo. Bangso amohor langlote department asai hem ta tin meme kali pinlo. Sai hem arlo kopima kenangsot ahormu anta ave. Lasi bangso along keklem chokamar pen chenglok officer atum akejoi pen bainong cho-en chotchot poma. Laso along kechokche kedo-an atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kopine sodak akangsai piponji ma pusi cheroktok arat atum pen karju pedopon. Hamren pen Rostom Ingti nangkepali abirta, Malong News. Kecheng ako ke ICDS office pulo. Amat kekimtang aphi ke ningkan krethrok pho bak dopo, amat dak an ke helo ongpo amat. Vangvedetlo, non ke chiklo jonni ma chiklo jonthom bak si do. Dak la chowkidar haya dak ta vanglo office. Atum la officer atum ta vanglo, chiklo jonthom bak do, amat o dak ke helo ong. Kedam kevang ta tovar meme le, pu amat hadak amenong si ponthudet hala. Ansi chairman ahem adung si non ke ICDS office ponthudet. Amat non abang ke nangselamlo, chuning si la kaselamthu. Non si atong ya ta selamthu, la war kuri ta chuning si kaselam. Amat atum tangho aphan hala MLA atum ta pulo. O nang ke dak dolo lo, non ke ICDS office dak si vanthupo. Amat nang abang ke nahok seta longle angpek thuno pu. Amat laso atimung aphan si non abang ke chowkidar akam pek bon hala Dilip Hanse amei aphan si. Amen pu ima. Amen Jorsing Timung. Chinidun ja la. Non kopi a-office lone bang bithuji lahai bang neli ta chinidunde lang parke. La-an chotlo. Ahem ke non kosonlo? Mane majok ta ave, majok ta ave, non office ahormu dang nangkethon tang dolo ma? Ave. Office ahormu nangthon thelang bo nangkethon thek nongle. Aphrang mata he? Aphrang ke nangthon he. Pine lason table hajat ta vanlo. Hai che, non aphi cheponthu-et lo he. Non aphi cheponthu-et ba. Almari hajat ta aphrang ke vanlo. Mane non aphi abang ke helo ong ko ma hadak amenong cheponthu-et ba. Hadak Hamren rongsopi pen khei lo ko-an dopo dak? Helo le dak pen ke kilometer 2 melo. Kilometer 2 melo. Hala non nangtum arong amen abang ke? Itum arong amen ke Chekaphang Ingti arong. Ingti arong. Dei. Agaonbura amen ke? Gaonbura amen ke neli men lo Joysing Ingti gaonbura. Parong ni he, hala Tisso arong ta do hapu ke Umpirchung. Umpirchung. Tisso arong. Non laso ICDS hem nangkim ke nangli rong. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.